He ripengrang, indigimin da·alni video-ba na·simang dingtang dingtang next Evo bot 100% confirm events-rangni gimin bang·en ra·baa aro dingtang dingtang update-rang donga, bundle-rang ba gun skin-rangni gimin donga. Indigimin ripengrang da·o an·chingni global skin ong·eaba mo, royal ong·ea, global royal ong·ea, an·chingni ini ja·mano an·chingna sokbani chance donga, ian X-Limit-ni gun skin royal sokbani chance donga ripengrang ne. Ini date confirm-kode man·kuja, indiba jean da·o global skin an·chingna royal sokbaba mo, mijaloma sokba, o da·al sokbakon. Indigimin knalde, oh sorry, da·alma mijal sokbachim global royal-kon gualplengjokde ripengrang. Global royal-ni ja·mano ian an·chingni X-Limit gun ia an·chingna sokani chance donga ripengrang gun ne. Indigimin ia X-Limit gun-ko sawa sawa skango incubator sokbamitingo ra·rika, na·simang comment ka·bo. Indigimin ia sokbani chance donga, iani date confirm-ko name agana man·kuja, indiba sokbani chance donga, gipoksa agansoenga ripengrang ne. Global royal bon·ani ja·mano ne, global royal baita salnachim, salsnima baita salnachim mo. Senge nibo anga chanchia, May-ni first week-rangon sokbani chance donga ia X-Limit gun, indigimin 100% confirm ong·jok, anga knalamba·san ra·bataigen ripengrang ne. Indigimin na·simang da·alde gimikna skangba hai an·ching video-ko like ka·china, one, two, three, like. Like ka·jokma, like ka·enchimde ka·jok, ine na·simang comment ka·na gualnabe ripengrang. Indigimin da·alde joljol dingtang update-ona an·ching re·angtaina. Indigimin ripengrang mijalma mijal session video na·simangna Hyperbook-ni gimin video tariaba mo. Ripengrang indigimin Hyperbook anga top up events-ni gimin tarie man·akon. Indigimin da·o leak man·taienga ian an·chingna Hyperbook royal sokbani chance donga. Ino dingtang dingtang gun skin-rangba donggen aro dingtang dingtang crate box emote-rangba donggen ripengrang ne. Indigimin ian an·chingni ia sokbani chance donga. Indigimin ini date confirm-ko aganchimode ia May-ni 10-rango sokbani chance donga. May-ni 10, 11 ba 9 iani somoirango sokbani chance donga. Sokgenchim ong·ode ne ripengrang, indiba ino sokjagenchim ong·ode, Hyperbook royal sokjagenchim ong·ode, top up events-no soknaba donga ia Hyperbook ne, gital an·chingni Paradox Hyperbook mo. Indigimin na·simang mijal mini salni video-ko nigenchim ong·ode na·simang ma·sigen. Indigimin anga ge·gni dake agansoenga, ge·sara top up events-o agansoenga, aro ge·sara da·o Hyperbook royal mo. Indigimin badeo sokgen 100% confirm ong·jokon, ikoba anga knalamba·san ra·bagen. Indiba ia Hyperbook sokgenchim ong·ode, Hyperbook royal sokgenchim ong·ode, 9, 10, 11 iani somoio sokenga ne, May-ni 9, 10, 11-ni somoio sokani chance donga ripengrang ne. Indigimin ripengrang na·simang bang·an sing·enga V-Badge ba E-Badge mo. Indigimin E-Badge-ni gimin anga mijalrango na·simangna video tarina gita man·jajok. Indigimin ripengrang E-Badge da·o an·chingni May-ni 1 tarikoni sokani chance donga, confirm ong·enga. Indiba E-Badge-ko mai dake man·gen ripengrang. Indiba trial nasan ripengrang ne, permanent ong·jawa, na·simang jekon screen nikenga. Evo Access mo. Indigimin na·simang ino, na·simang Evo gun-rangko jakkalna man·gen trial-na gita na·simang antisa ba salgittam salbrirangna man·naba donga. Indigimin na·simang ino E-Badge-ba nakatgen, na·simang profile-o dona gitaba man·gen. Indigimin iko na·simangni ini date confirm-ko aganchimode May-ni 1 tarikoni ia an·chingno nakatgen. Indigimin na·simang ino trial-na gita na·simang Evo gun-rang donggijagipa Evo gun-rangko jakkalna gita man·gen. Indigimin ino Evo Access ine aganenga jokon mo. Indigimin profile na·simang V-Badge-ko dona gita dakemingna, YouTuber-rang dona gita dakemingna, E-Badge-koba dona man·genkon. Indigimin ini anga E-Badge-ni giminde na·simang mija jasara ong·a mo, video upload ka·gija ba mamungko game mamung kal·gija, indigimin events update gimikko tarigija ujokba mo. Uni a·selo anga E-Badge-ni giminde anga name ra·bana gita man·ja. Indiba ia E-Badge-nira, Evo Access-ara an·ching sokbani May-ni 1 tariko sokbani ong·enga. Indiba ini mai dake kal·na nanga, maidake kal·na nanga, ia gimikkode anga details sandikuja. Indiba na·simang demand ka·genchim ong·ode, E-Badge-ni gimin name ra·basrangbora ine demand ka·genchim ong·ode na·simangna anga video-ko name ra·bana gita jotton ka·gen ripengrang ne. Indiba comment ka·na gualnabe, comment ka·jaode ra·bajawa ripengrang ne. Indigimin ia E-Badge-ni sokbana bang·jaengjok, da·o 1 tarikoni, May-ni 1 tarikoni sokgen. Ia an·chingna trial-na gita an·chingna gun-rangkoba jakkalna gita on·gen. Indigimin sokbako senge nianok ripengrang mo. Indigimin na·song comment ka·bo, ini E-Badge-ni gimin anga ja·mano name dake ra·bana chance donga ripengrang ne. Indi a·song bang·an E-Badge-ni basuk sokbaenga, E-Badge, V-Badge mo. Indigimin V-Badge-kode an·chingna ramramde man·jawa ripengrang. Indigimin E-Badge-kode haida an·ching Evo Access-rangkode man·naba donga. Indiba V-Badge-kode an·chingde V-Badge man·ade ramram katta ong·ja ripengrang ne. V-Badge-ko maike rakna man·na nanga, V-Badge man·na gita altua katta ong·ja ripengrang ne. Indigimin V-Badge-ko maike man·na sika, na·simang V-Badge-ni gimin ma·sikujagenchim ong·ode, anga na·simangna video tarina neng·nikjawa, na·simang ikoba comment ka·bo ripengrang. Injakeming ripengrang na·simang bang·an sing·enga next Evo bot-ni 100% confirm-ko ra·babo, ra·babo ine sing·enga. Indigimin next Evo bot-ni 100% confirm-ko da·alde ra·baaha ripengrang. Indigimin ia an·ching ong·enggipa an·chingni MP5 aro Thompson aro M4A1-rang ong·engaba mo. Ini ja·mano an·chingni next 100% Evo bot an·chingni sokbaenga. Ian an·ching an·chingna Draco mo, Green Draco ong·ana, indigimin Dragon, Draco, sorry. Ia M10, Draco M10 mo, indigimin Dragon M10 donga, indigimin an·chingni Groza donggen, indigimin MP5-ko on·pilenga, indigimin Thompson donga ripengrang ne. Anga chanchia Grozani palo G18-ko on·naba donga ripengrang ne, G18 new Evo gun-ko on·naba donga. Indiba ian banner jekon nikenggipa ian apsan daken sokbagen ripengrang, ian an·chingni next Evo bot 100% confirm ne ripengrang ne. Indiba ini pal maibakai gun change ka·genchim ong·ode, ia Grozani pal change ka·gen, an·chingna dingtang gun on·naba donga. Jekon agangenchim ong·ode, an·chingni G18 gun-ko an·chingna on·ani chance donga, ong·jaode dingtang gun-ko on·naba donga ripengrang ne. Indigimin Cobra MP40-de ia an·ching next Evo bot-de sokbajaenga. Indiba dingtang Evo bot sokbanaba donga. Jekon agangenchim dingtang update donga. Mande next Evo bot-o sokbanaba donga. Ong·jaode chance donga Moko Evo Store mo. Na·songna mijalni video-ko nigipa ma·sigen. Indigimin iasan ong·aigen. Indigimin Evo bot-ni gimin da·ode ma·signokbo mo, ian 100% confirm ra·bajok, an·chingni da·o salgittam salbrisanjok bon·na gita. Indakgimin ian update ong·gen, next Evo bot ripengrang ne. Indakgimin Grozani pal change ong·naba donga, gipin gun ong·naba Thompson aro M4A1-rangde sokpilenga ripengrang ne. Finally, ripengrang da·alde an·ching golponok tonight update ba knal mai dakgipa event sokbaengana ripengrang. Indakgimin da·al sokba global event sokbajokba mo, global sokbajok, indakgimin da·al knalni tonight update-de na·simangna 100% confirm events update-ko pangnan ra·baronga. Indakgimin na·simang skanggipa video-ko like ka·taibo mo, like ka·jokma mo, like ka·ani ja·man an·ching golponok tonight update ripengrang. Ripengrang knalde na·simang jensalo na·simang pringwalni game open ka·genchim ong·a na·simang maming update events-ko man·jawa. Haida chonda rempa maiba dakgipa ending soon maibarangko niknaba donga. Poster ba banner-rangko ba maiba dakgipa chonda remparangko niknaba donga. Indiba diamond bon·ani, diamond galanirangde dongja ripengrang sokbaanide ne. Indakeming iasan da·alni video-de na·simang sakantiko mitela. Knalni update-de, tonight update-de maming dongja ripengrang ne. Indiba maiba chonda remparang dongnaba donga, ina gri dongjajok ripengrang. Bye bye, love you all. Knalni video-na sing·subo.